Hi, Eli. Hi. Ano daw yan? Mag-unbox ka? Kayo daw galing? Ay, Tito Jobet. Tita Jobet. Ano sabi kay Tita Jobet? Ayun po. Thank you po. Sige, open mo na. Ano na, open. Open mo na. Doon, wait lang. Dito. Dito, Open mo. Yan. Sige. Sige. Hatak mo. Hatak. Ayan, nabutas na ni nanay. Sige, open mo na malaki. Open mo muna na malaki. Ayan. Thank you, Tita Jobet. Ang dami na namang gamit ni Eli. Sige daw. Open mo na. What's that? Ayan, pakita mo. Wow! Sige. Ay, ano daw to? What's this? Tingnan mo, Eli. Ano daw? Ata? Merong may cars, may airplane. May towel. Ito pa, open mo to. Open mo muna. This one, slide. Ayan. Kaya open. Anong color daw niyan? Blue and yellow. Ano daw sa baha sa Milayo ang blue? Ha? Ano sa baha sa Milayo ang blue? Something stuck. Wow! Tingnan mo na. Wow! What's that? Ang ganda naman. Thank you, Tita Jobet. Ayan, may pang basketball ka na. Magbabasketball kayo ni tatay. Wow! Yung isa pa. Ayan, ano pa yan? Ano yan? What's this? Car. Airplane. Ito. Car. Huh? Bus? Ito. Yeah. Ano pa? Bigger. Wagon. Ito. Car. Ayan yung car. Ayan, towel. Thank you. Ay, meron pang isa. Tatlo yan eh. Bus. Meron pang isa. Kunin ko yung isa. Meron pang isa. Ilan daw binigay sa'yo? Ay, i-count mo ha. I-count mo. Open mo. I will pop it. Ipapop mo. Ang isa pa. Open mo na. Kunin mo yung nasa loob. Bakit mamaya ka na mag-pop? Yan. Wow! Taga. Nag-pop. Gusto mo pang mag-pop eh. Ayan. Tumbler. Ng Eli pang. Wow, what's the design? Anong color daw nito? Yan, para meron ka na sa water mo. Kasi malaki ka na. Hindi ka na sa didi na. Wow. Nice. Ano sasabihin kay Tita Jobet? Thank you po. Ilan daw yung binigay niya sa'yo? You count in Spanish. You count. You count in Spanish. Eli. You count in Spanish. Ito, you count in Spanish daw. Ha? Uno, dos. Ito. Open this one. Open pa. Open mo lang. Ano yan? Towel. Uno, dos, tres. Ano sasabihin kay Tita Jobet? Open and close. Ano sasabihin kay Tita Jobet? Thank you po. Thank you po. Bye-bye. See you. Stay safe. God bless. And don't forget to subscribe and sanitize. Bye. Love. Love. Thank you, Tita Jobet. Ano sabi kay Tita Jobet? Love. Bye-bye.